Efrog newydd, di'r OG melting pot. Fi'n caru boi ma, fe mor ffynnu. Dwi eisiau dangos i chi lle a be i fita yn y ddinas masif ma. Dyma'r math o raglen lle sy'n mynd i fod yn driblo. Oh, please pa'n neud hwnna. Byddwch yn barod i lyfu'r sgrinau, ia. Dwi yn lyfio Chris. Mor cool. Mae jyst yn caru bit a bwyd yn dydi, a coginio. Dyna'i thing yn, dyna. Croeso i Cat Deli. Cat Deli. Gobeithio fod ti'n llwglyd. A dwi'n gwybod beth Mae ydy hwn. hwnna mor efrog newydd yn dywa. Ella bod chi'n abod y lle yma o ffilm yn Harry Met Sally, lle nath Meg Ryan ffeithio oglas amdan bwr. O, ie! Oh, no, don't need that. Fi'n cyfed o. Fi'n cyfed i chi. O, gasym. Mae rai bod chi wedi clywed yn dweud. O, ganysym. Mae Cat Deli'n arbenigo mewn bechdana pastrami anfarth. O, edrych ar hwn. Hwna'n ddigon i deulu yn dydi. Mae dipyn bach y mwstad. Dipyn bach y mwstad. Siarad Cymraeg efo fo. Caru hwnna. Say Ti'n what? bach o mustard, please. What's that, Diolch yn fawr i Chris? ti. O, met, ti'n gadael fi cario fo. Paid a badlu hwn. Bydde ti definitely baglu gyda. So rhywun yn mynd i baglu. Gyd dros yng Ti'n bydde Ngwynedd fe. A digon o pickles tan dolyg nesaf. Be arall ti isio? Be arall ti isio? Dwi'n methu disgwyl dwi'n amdani. Gofal. Fel Jaws. Oh, yeah. Ac yn gwyneb beth, mae fe mor hapus yn bwyta'r... Mae fe mor fatha angerddol am y brechdan ma, yn dydi? Sa'ch danadd gosod chi no way mynd drwy hwnna. Na. Dwi'n siŵr o'n i 6 oed pan eisiau weld Harry Met Sally. O'n i'n mynd o'n i'n meddwl Meg Ryan yn cael ffit ar y bwrdd sydd y pastrami mor dda. O'n i'n mynd da, oglas yn sbatyn a da. Wel, di ran mwy o fyddynion ddim yn nawr, so... Wel, eich dwi dal ddim. Dwi'n gwylio, mynd i helpu mynd all llawer amdano fo rwan. Ti'n dall rwan? Mae hwnna di just spot yn yno. Beth i'n dweud? Mae'n hit the spot. Ie. Wan, dwi'n mynd i smasho wbath da chi rioed i clywed am o blaen, mae'n siŵr. Wow. Chopped cheese. Chopped cheese, ie? Chopped cheese. Mae fe'n edrych... Unrhyw beth sy'n cael cheese yn y teitl, fi na. How you doing? Yo, Chef Sibby. Yo, no met. Da, di o de. Chris yn cool, like Diolch yn they're gofod just- trio na di. Na. Mae'n just yn oozio cool. Ydy. So everybody that's been to our pop-ups and you've like had a chopped cheese, you can thank Bertha for that. Diolch, Bertha. Diolch. Diolch Bertha. Yeah. Oh. Yeah. Ti'n gweld yn dysgu Cymraeg i New York hefyd? Fe'n helpu roi Cymru ar y map, a hefyd wneud yn yr iaith Gymraeg hefyd. Like, it's such a huge step. Ie, mae'n cool. Mae'n amazing be mae fe'n neud. Ar ôl i'r barod dostio, mae'n spredio past bacon ar un hanner. Past bacon. Ie, oce. Hwnna'n swnio'n Sold, amazing. sold. Wedyn mango chutney. A burger sauce ar y llall. Unwaith mae'r caws di toddi mewn i'r beef, ar y bara fo. Sbia, Scott, mae hwnna'n bloody amazing. Can you see that? Mae hwn yn cael effaith corfforol arna i. A fi. Wow. Crunch yn hwnna, sbia. Ti'n gwybod be oedd y crunch na fanna rwan? Ti'n gwybod be oedd hwnna? Corn riatri. Dyna be oedd e. New York, caws di chopio. Caws di chopio. Chef Sibby. Caws to chop you. Ond mae Chef Sippy, dwi'n meddwl yn cyfri fath o dysgwr Gymraeg nawr. Ie, absolutely. Fa fi, rôl fer y census. Ie. Ie. New York in a bite. Fi moyn mynd I New York. gweithio Efo Chris. Oh, man. A fi. Un o'r rhaglenni gorau S4C, dwi'n meddwl. Oh my gosh, Ie. ie. Mae fe'n sick. Mae mor dda yn cyflwyno. Mae'n mor dda. Ti gyda ti yn y kitchen nawr. Ti'n gallu mynd i wneud iddyn nhw i fi? Pot noodle.